สวัสดีครับผมลอยชุนพงษ์ทองวันนี้ก็จะมาพูดถึงหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ผมคิดค้นขึ้นและยื่นจดสิทธิบัตรก็คือ Slide Rule คำนวณหาสัดส่วนหรืออัตราส่วนระหว่างความยาวรอบเอวกับความสูงซึ่งจะบอกถึงว่าคุณอ้วนผอมเท่าไหร่อยู่ในระยะที่เป็นอันตรายหรือเปล่าซึ่งปัจจุบันใช้เป็นมาตรฐานแทน Body Mass Index หรือ BMI ซึ่งมีสูตรเท่ากับน้ำหนักเป็นกิโลกรัมหารด้วยความสูงหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสองเราพบว่า BMI นั้นเป็นอินเด็กซ์ที่ไม่ดีมีความแตกต่างระหว่างเผ่าพันธุ์มากฝรั่งจะต้องใช้ตารางหนึ่งคนเอเชียต้องใช้อีกตารางหนึ่งคนสูงมีแนวโน้มว่าจะถูกบอกว่าอ้วนคนเตี้ยมีแนวโน้มที่ BMI จะบอกว่าผอมสัดส่วนรอบเอวต่อความสูงนั้นมันก็ง่ายๆก็คือเอารอบเอวหน่วยเป็นเซนติเมตรหารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเซนติเมตรหรือจะหน่วยไหนก็ได้แต่ขอให้มันหน่วยเดียวกันเพื่อให้ง่ายก็คูณด้วยร้อยเพื่อจะได้มีตัวเลขไม่เป็นทศนิยมเช่นคุณมีรอบเอว80มีความสูง160ก็เอา80ตั้งหารด้วย160มันก็ได้ 0.5 มันเป็นครึ่งเดียวนะคูณด้วย100ก็ได้50ก็หมายความว่ารอบเอวของคุณนั้นเป็น 50% ของความสูงของคุณทีนี้ก็มีเรื่องที่จะต้องเพิ่มเติมว่าผู้ชายกับผู้หญิงโครงมันไม่เหมือนกันถ้าเอามาตรฐานเดียวกันมาวัดนะผู้ชายจะมีแนวโน้มว่าอ้วนเกินจริงทั้งที่ไม่ได้อ้วนแต่ว่ากล้ามเนื้อที่เอวนั้นใหญ่กว่าผู้หญิงก็เลยมีการคิดค้นสูตรสำหรับผู้ชายที่จะต้องลดลงไปสัก 3% ขณะที่ผู้หญิงจะต้องเพิ่มขึ้นสัก 3% เพื่อให้ระบุได้ว่าเขาอ้วนผอมขนาดไหนโดยที่ไม่มีข้อคอรหาระหว่างโครงสร้างของเพศหญิงกับเพศชายก็เลยได้สูตรลักษณะอย่างนี้ออกมานอกจากนี้ไอ้สูตรลักษณะอย่างเงี้ยมันมองยากมันไม่เห็นว่าเขาอ้วนกี่เปอร์เซ็นต์หรือเขาผอมกี่เปอร์เซ็นต์โดยค่าเฉลี่ยแล้วยกตัวอย่างผู้ชายก่อนถ้าความยาวรอบเอวเท่ากับ 45% ของความสูงก็ถือว่าสมบูรณ์ละไม่ผอมไม่อ้วนกำลังดีจากจุดนี้เราก็ถือว่าผู้ชายที่มีเส้นรอบเอว 45% ของความสูงทำให้เป็น100ซะถ้าเส้นรอบเอวเขาเกิน100ไปกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะเราก็สามารถเปรียบเทียบได้ง่ายๆว่าเอวของคุณนั้นมันเกินมากี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับทำนองเดียวกันผู้หญิงก็ต้องทำให้เป็น100%เหมือนกันจะได้เห็นว่าเส้นรอบเอวนั้นมันเกินมากี่เปอร์เซ็นต์นะมันก็เลยได้สูตรแบบนี้ออกมาทีนี้ตารางเนี่ยมันก็จะใช้ได้ผลละเพราะว่าเราแยกระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายได้ชัดเจนอย่างที่ผมบอกถ้าได้100เนี่ยก็ถือว่าเพอร์เฟกต์เลยทีเดียวถ้าน้อยกว่า100ก็ถือว่าผอมถ้ามากกว่า100มากกว่าเท่าไหร่ถ้ามากกว่าสัก 10% นะก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีก็คือเกณฑ์ปกติเลยแหละแต่ถ้าเกิน 10% ขึ้นไปนะถ้าได้ออกมา110ถึง120ก็ถือว่าลงพุงถ้า120ถึง130ก็ถือว่าอ้วนแต่ถ้ารอบเอวของคุณมันระดับ130คือเกินกว่าปกติมา 30% เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าอ้วนแบบอันตรายจะว่าไปไอ้ค่าเรโชตรงเนี้ยเนื่องจากมันเป็นทศนิยมเยอะแยะไม่ต้องไปดูมันก็ได้นะไปดูไอ้ตัวก้อนนี้ไปเลยสำหรับคนที่สนใจว่ารอบเอวมันเกินมากี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมทีนี้ในแง่ของการประดิษฐ์คิดค้นนั้นผมก็ต้องแก้ปัญหาเอาเส้นรอบเอวเนี่ยหารความสูงให้ได้ไอ้คูณ100มันไม่มีปัญหาหรอกมันแค่เลื่อนทศนิยมเสร็จแล้วผู้หญิงกับผู้ชายนี่มันเงื่อนไขไม่เหมือนกันก็ต้องให้สไลด์รูลมันหาสมการนี้ให้ได้หาสมการนี้ให้ได้และหาตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยเรียกว่าหาหมด5สมการโดยการหมุนเพียงครั้งเดียว
นอกจากนี้มันยังต้องให้คำตอบได้ด้วยหลังจากหมุนครั้งเดียวแล้วเนี่ยว่าสัดส่วนเป็นยังไงอยู่ในเกณฑ์ระดับไหนและนี่ก็คือ Slide Rule ที่ผมคิดค้นขึ้นประกอบด้วย2แผ่นที่อยู่ข้างล่างก็คือแผ่นนี้และนี่ก็คือแผ่นวงกลมที่อยู่ข้างบนหมายความว่าจะต้องตัดเป็นวงแบบนี้แล้วก็เจาะรูตรงกลางให้ถึงกันแล้วก็มีหมุดอันนึงเสียบลงไปด้านล่างนี้ไม่ได้ใช้ผมก็เลยเขียนคำอธิบายที่จะมีประโยชน์ลงไปเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างแบบนี้แผ่นที่เป็นสีเหลืองก็จะอยู่ข้างบนส่วนแผ่นที่เป็นหลากหลายสีเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างสำหรับการดาวน์โหลดต้นฉบับนั้นผมทำไว้เป็นไฟล์ PDF ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จาก Facebook ในกลุ่มนี้นะลองพิมพ์ตามนี้เลยครับค้นหาโพสต์ที่มีคำว่า Slide Rule หาสัดส่วนเส้นรอบเอวต่อความสูงแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนในคลิปดีๆครั้งต่อไปและอย่างที่ผมบอกเอาไว้ข้างต้น Slide Rule นี้ใช้งานง่ายมากโดยการหมุนเพียงครั้งเดียวแต่ว่าคุณต้องหมุนให้ถูกมันมีสเกลอยู่แค่2สเกลเท่านั้นเองก็คือรอบนอกเนี่ยเป็นเส้นรอบเอวส่วนรอบในนั้นเป็นความสูงก็หมุนเอาความสูงกับเส้นรอบเอวให้มันมาตรงกันสมมุติว่าในขณะนี้เลยนะเช่นคนที่มีความสูง160ถ้าเกิดเขามีเส้นรอบเอว72ก็หมุนมาให้ตรงกับ72กรณีนี้ก็คือ160หมุนมาตรงกับ72เซนติเมตรละถ้าคุณต้องการหาค่าอัตราส่วนแบบมาตรฐานแบบที่ไม่แบ่งผู้หญิงแบ่งผู้ชายก็อ่านที่ตัว R ตรงนี้ขีดนี้ก็จะบอกนะอันนี้45ใช่ไหมซึ่งเป็นเส้นรอบเอวนี่แหละแต่ว่ามันจะใช้เป็นค่า R ด้วย45อันนี้ก็เป็น46โดยประมาณในขณะนี้ก็ประมาณ 46.2 ขณะที่ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความอ้วนก็ดูที่ตัว W ที่นี่ตอนนี้ได้ 102.5 ก็หมายความว่ามีค่าอ้วนแค่ 2.5% ซึ่งถือว่าดีมากต่อให้อ้วนถึง 10% ก็ยังถือว่าดีถือว่าเป็นปกติอย่างที่ผมเรียนเอาไว้ข้างต้นไอ้ค่ามาตรฐานพวกเนี้ยมันใช้ไม่ได้ผลหรอกถ้าไม่แยกโครงสร้างของผู้หญิงกับผู้ชายออกจากกันมันก็เลยต้องมีลูกศร2อันนี้โผล่ขึ้นมาตามสมการที่2แล้วก็สมการที่3ถ้าเกิดเป็นผู้ชายตอนนี้ก็อ่านค่าได้45อย่างที่ผมบอกนี่คือ perfect เลยในอุดมคติเลยแหละถ้าอ่านได้45สำหรับผู้ชายแต่ด้วยความสูงและรอบเอวที่เท่ากันของผู้หญิงนั้นจะต้องมาอ่านขีดของผู้หญิงซึ่งขณะนี้โดยประมาณก็คือ 47.5 แล้วก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็105ก็หมายความว่าเส้นรอบเอวนั้นเกินมา 5% สำหรับผู้หญิงคนนี้ซึ่งก็ถือว่าดีมากเป็นปกติทีนี้ถ้าเกิดคนมีความสูงแล้วก็เส้นรอบเอวต่างกันออกไปคุณก็ต้องเล็งเส้นรอบเอวไว้ก่อนว่าเส้นรอบเอวของคุณนั้นความยาวในหน่วยเซนติเมตรเป็นเท่าไหร่สมมุติว่าความยาวรอบเอว80แล้วก็สูง170เซนติเมตร80อยู่ที่นี่ใช่ไหมเราก็ต้องหมุน170ตรงเนี้ยมาให้ตรงกับ80ที่นี่และเช่นกันอันนี้คือค่ามาตรฐานที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่เขาใช้ซึ่งมันไม่ดีหรอกแล้วคุณต้องแยกเพศผู้ชายให้อ่านทางนี้ผู้หญิงให้อ่านทางนี้ผู้ชายนั้นกรณีนี้อ่านได้47ผู้หญิงอ่านได้ 49.7 แต่ว่าจะให้ดีที่สุดมาอ่านฝั่งนี้ง่ายกว่าผู้ชายกรณีนี้ 104.5 ผู้หญิงกรณีนี้110ของผู้หญิงคนนี้เนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่าเขากำลังจะย้ายจากปกติไปสู่การลงพุงแล้วนะเริ่มจะลงพุงแล้วนะเริ่มต้นที่จะลงพุงถามว่าจะต้องระวังไหมในเชิงสุขภาพ
มันก็ไม่ถึงก็ต้องระวังหรอกสุขภาพยังเป็นปกติแต่ว่าหุ่นอาจจะไม่สวยงามเท่านั้นเองทีนี้เอาใหม่เอาคนเดียวกันแล้วกันสูง170แต่ว่าเขามีเส้นรอบเอวถึง90เซนติเมตรเราก็ต้องไปเล็งเลข90ตรงนี้ถูกไหมครับแล้วก็หมุนเอา170เนี่ยมาให้ตรงอ่านเหมือนกันผู้ชายอ่านลูกศรผู้ชายผู้หญิงอ่านลูกศรผู้หญิงกรณีนี้ผู้ชายตัว R ชี้มาที่53ถือว่าลงพุงแล้วแหละส่วนของผู้หญิงนั้นชี้มาที่ 55.9 ก็ตีไป56ผู้หญิงนั้นถือว่าอ้วนแต่ถามว่ามันเป็นการอ้วนแบบอันตรายต่อสุขภาพไหมมันยังไม่เป็นแต่ว่าจะต้องระวังในการกินแล้วล่ะมาดูทางด้านนี้ซึ่งบอกค่าได้ดีกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยถือว่าเส้นรอบเอวเนี่ยอยู่ในระดับ 118% โดยประมาณก็คือเส้นรอบเอวเกินมาประมาณ 18% ส่วนผู้หญิงที่หุ่นเหมือนกันจะถือว่าเส้นรอบเอวนั้นเกินมาเกือบ 24% แล้วก็อีกครั้งหนึ่งทำไมมาตรฐานผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่เท่ากันเพราะว่าโครงที่เอวนั้นโครงของผู้ชายกับโครงของผู้หญิงไม่เหมือนกันโดยทั่วไปแม้ว่าเอาหุ่นที่ดีที่สุดเลยเอวของผู้ชายจะใหญ่กว่าเอวของผู้หญิงประมาณ 6% นอกจากนี้การตั้งค่าที่ตั้งเอาไว้100เนี่ยยังบอกว่าหุ่นที่ดีที่สุดในทางสถิติรอบเอวควรจะเป็นเท่าไหร่เช่นถ้าเกิดคุณมีความสูง180เซนติเมตรรอบเอวที่สมบูรณ์ที่สุดนั้นก็คือ81เซนติเมตรสำหรับผู้ชายเพราะว่าขณะนี้เราตั้งเอาไว้ที่ผู้ชายทำนองเดียวกันถ้าเกิดเราตั้งเอาไว้ที่ผู้หญิงก็คือเอาผู้หญิงให้ตรงกับ100เราก็หารอบเอวที่เป็นอุดมคติของผู้หญิงได้ด้วยสมมุติว่าถ้าเกิดเขาสูง155เซนติเมตรรอบเอวที่เป็นอุดมคติก็คือ66หรือ67เซนติเมตรเป็นต้นถ้าผู้หญิงคนนี้สูง163เซนติเมตรรอบเอวก็ควรจะเท่ากับ70เซนติเมตรที่จะเป็นอุดมคติเอาละครับการใช้งานมันก็ง่ายมากแบบนี้แล้วก็ถ้าอยากจะพริ้นออกมาก็เชิญถ้าเกิดพริ้นไม่เกิน50ฉบับไม่ต้องขออนุญาตเอาไปใช้เลยแล้วก็ Facebook Messenger ของผมนั้นก็อยู่ใน Facebook ซึ่งรับเพื่อนไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าเขาลิมิตที่ 5,000 แต่อย่างไรก็ตามก็สามารถ message มาบอกได้อีกครั้งหนึ่งถ้าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกรุณาแชร์แล้วการ Subscribe นั้นก็ช่วยให้ Channel นี้เป็นที่นิยมมากขึ้นรวมถึงกดกระดิ่งถ้าเกิดมีคลิปดีๆที่ผมทำอยู่ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ Hello guys, today I'm going to show you how to make an Inspiro graph. There are two types of Inspiro graphs. You can have an inner Inspiro graph where this green gear here is inside the red gear, or you can have an outer Inspiro graph where the green gear is outside of it. So I'm going to be starting with the inner one. First, I'm going to show you what an Inspiro graph drawing looks like. Going around. I'm just gonna wait. And it's come back to the same point again. So then there are the outer Inspiro graphs. You can see the outer Inspiro graph, and I'm going to roll it. The rest is the same. As the green gear is outside the red gear now. Going around. And back. You may have noticed that when the green disk is inside the red disk, it rotates counterclockwise, shown in the green line, but it orbits clockwise, shown in the red line.
But if I changed it into outer mode, you can see that the green disk rotates clockwise while the center of the green disk orbits clockwise too, as shown in the red. So that is why there is a minus behind inner as they go opposite directions, and a plus behind outer as they go the same direction. There are two combinations that you can change that will affect the shape of the Inspiro graph. The first one is the disk size. And the next one is the distance that the hole will be from the center within the size of the disk. And that would be like where you put your pen. So first I'm going to start off with the hole. Maybe I could change it, maybe make it higher. 80. You can see it's different now. And this has moved up. Or I can make it lower, 40. Now it looks different. It looks spiky, and it has moved from around here down to here. There's also a dynamic mode, which can show just lots of them. And I'm going to click. You can see that it's moving further and further off, and the shape is changing. Now it's going further and further. Now it's going back down. Now I'm going to show you the effect of changing the disk size. Maybe I'll make it higher, like this. You can see that the amount of petals has changed, and it looks different than the Inspiro graph looks different now, and the size of the disk is also different. Maybe I'll reduce it. You can see that it has gotten a lot smaller, and the drawing it made also looks different from the one before. I can also make it into a dynamic mode, which will go through all the disk sizes. Start. It's getting bigger. You can look at both. This is moving. This is also expanding. Holes are forming. Larger. Larger and larger. Thinner. And back. You may have noticed that the disk sizes are in fractions. This is because if they were not in fractions, it might just continue rolling along forever, never to come to the same spot again. The numerator is the amount of rounds it will do. So if I were to go to like a simpler one, like 1/3, has only this, does 1 round, and the numerator is 1. But if I were to do the one 6/19, it does 6 rounds and has a lot of petals that point out. Another thing I would like to point out is that the number of teeth here and on the green gear cannot just be any number. Here you could see the amount of teeth they have. The main gear has 98 teeth, and the smaller disc has 28 teeth. And if you got the number of smaller gear teeth divided by the number of main gear teeth, you should get 2/7. Another thing I'm going to show you is the ultimate dynamic mode, where it will change both the
whole percent and the disk size. Starting. You can see that the whole percent is moving along this line, and the number of teeth are changing according to the disk sizes. You can see these two as they change. Now I will show you what it looks like when it's in the outer ultimate mode. Same, the main teeth numbers and disk teeth are changing. Now I'm going to be showing you the math behind making the string graphs. So if this green disk rotated, the distance it rolled over here would be equal to the distance it moved on the red gear over here. The distance it rolled, which here is, would be equal to omega times r. And for the main gear, the distance here would be theta times 1. So you can see that omega times r is equal to theta times 1. And if you wanted to find out what omega is, you would move the r over, and it would be omega is equal to theta divided by r. What it will be like when the green disk is inside the red disk. It'll be quite similar, but here, if it rotates counterclockwise, the center of the green disk will orbit clockwise. So here it would be minus omega times r is equal to theta times 1. So omega would be equal to minus theta over r. Before I show you the final equation, I'm going to be showing you that there are 3 radii. The first one is the distance from the center of the main gear to the edge of the main gear. That has been set to 1 to reduce the amount of variables. Then there is the radius of the disk, which has been called large R or capital R. And then there's the distance from the center of the disk to the hole, which is small r. So here, from here to here, will be cosine of theta, and from here to here will be sine of theta. Similar for this, from here to here will be cosine of omega, and from here to here will be sine of omega. Another thing here is that for this one, the distance from the center of main gear to the center of the disk, here the radius is 1, so 1 plus capital R. And for the other one, where the disk is inside the main gear, it would be 1 minus capital R. The position of the penhole comes from 2 vectors. One vector from the origin to the center of the disk, another vector from the center of the disk to the penhole. Here we have 2 vectors. One vector from the origin to the center of the disk, and another vector from the center of the disk to the hole. Vectors we have here can be in polar form. As you can see here, it's the radius and the angle for both of them. But Excel cannot use these.
we need to turn them into a form that can be plotted on the Cartesian plane with an x and a y. As I told you that we would be using sine for x and cosine for y. Here is the radius for this vector, and here is the angle for this vector. Same with for the y-axis. For this vector, here is its radius, and here is its angle. Same with for this. This should be omega, but we know that omega is theta over r, so that was replaced. This part is very similar to the part for the inner gear. It's just that for the inner gear, theta goes in the opposite direction as omega, as you can see here and here with the minuses. And instead of 1 plus capital R, it will be 1 minus capital R. I'm going to wrap up the video for today as it's getting too long. I'm going to show you the coding in Excel part in another video. If you liked it, you can press the thumbs up button. If you dislike it, you can press the thumbs down button. But please let me know why in the comment section. Bye! This video continues from How to Make an Inspire Graph Part 1. I recommend watching that video before watching this one. First, a few more theories on making it. The first theory would be, how many orbits will it take for the pen hole to return to the original point? Here's the original point. I'm going to use the disk size of 3 over 5 as an example. This would be 3 and this would be 5. Remember that from the center here to the end here would be, the radius is 1. To find out how many orbits it will do around the center, we're going to use the LCM. We can't use just any number. We have to simplify them first. Like here, it's 3 over 5. You can't simplify it any further. You could use 3 over 5, but you cannot use 6 over 10. For the LCM of 3 over 5 would just be 3 multiplied by 5, which is equal to 15. This works, but this 6 multiplied by 10 equals 60 does not work. So the number of orbits this disk will do around the center is equal to 15, which is the LCM of 3 and 5, also 3 multiplied by 5, divided by 5, which is equal to 3. And 3 is also the numerator in 3 over 5. And for the number of disk rotations that this inner disk will be going around, is equal to 15 over 3, which is equal to 5. And 5 is the denominator. Another theory is on how many petals will be created. First, what is a petal? A petal is a turning point, as you can see. Every time the disk rotates, it makes one turning point. Every time it orbits around, it makes a turning point. So, it orbits around 3 times, and it rotates 5 times. So the total number of turning points would be 3 plus 5, the numerator plus the denominator, which is equal to 8 in this case. So if you counted them, you can see that this is correct, and there are 8 turning points, or 8 petals. So here we are on the Excel spreadsheet. I'm going to be using the version where the disk is inside the main gear, so that it would be rotating in the opposite direction as it is orbiting. So our zoom will be at 100%, and we have our disk size and the hole position. We know how many rounds it will do, which is the numerator, and we know the number of petals that it has, which is the numerator plus the denominator. Now I'm going to move on to where the disk center radius is, which is the distance from the origin
to the center of the disk. We know that from the origin to the radius of the disk will be 1, so from here to here would be 1 minus the disk size, and you'll have this. And because our zoom is 1, it remains the same. Now we're going to the radius to the hole. The hole radius would be the disk center radius multiplied by the position of the hole, which is 80%. It would be 80% of this one. This image consists of 1,200 nodes or points. We do not need to draw lines between the nodes, as Excel can do it for us. These numbers are the intervals between each node. Because we know we're going to do 3 rounds, and the angle in radians around the whole thing is 2 pi, so it would be 2 pi multiplied by 3, or 6 pi radians. And because we need to split that out for 1,200 nodes, we divide it by 1,200. So you get this number. This number comes from the speed of orbitals, speed of rotations that it does. Because the disk is smaller than the main gear, it has to go faster. So it's around that number divided by the disk size. I will not show you this part, as my dad coded it for the animations, and maybe if he has time, he could show it to you. In the previous video, I showed you that there were 2 vectors, one from the origin to the center of the disk, and one from the center of the disk to the hole where the pen will be. These columns calculate the first vector, and these columns calculate the second vector plus the first vector. This is the initial angle for this point. You can set it as anything you like, but I like to keep it at 0 because it's more simple. This number comes from this plus the interval. And then the third one would just be this plus the interval again. The position of the disk uses x and y. The x is equal to the disk center radius, shown here, multiplied by the sine of the disk angle in radians. The y is the same, but using cosine instead. Second vector. Very similar to the other one. You can choose whatever angle you want. The next one is equal to the one before it plus the interval, but not the same interval. It uses the whole interval, which is faster. And the third one would just be this one plus the interval. The x and y, this x is equal to this plus the one from the second vector. It uses the whole radius multiplied by the sine of this angle plus this position multiplied by the zoom. It is very similar for the position in y, but instead of using sine, it uses cosine, and instead of adding it to the x, it adds it to the other y. Just copy this down and this down, and you can see that now they've made a connection. Now I'm going to just select all and maybe copy it a little bit more. You can see that it's beginning to draw. Maybe some more. It's drawn more. And now I'm just going to do the stretch to 1,208. And you can see that it's finished drawing. You may have noticed that I'm using this number for the zoom. And if I changed it to another number, maybe 120%, it would get bigger. But I want the size of the image to get right at the edges of the graph. So first, we need to find out how big it will be. How do I know the size of the image is 88%? The size of the image comes from the distance between the origin and the furthest point that the penhole can be without extending it. You could use it in 2 vectors. One vector from the origin to here, which would be 1 minus the disk size, 0.4 or 40%. And from here
to here, which is 80% of this distance, which is 48%. And add those together, and you get 88%. Now, if I want the image to be 100% all the time, I could change this number, make it 1 over this, so that it fills up the graph. Instead of having to change this number, I created a list so you can change between changing the size of the image and different zooms. So if you go to the different zooms, you get the 100% thing again. If you change it to image mode, it will automatically zoom to 114%. You can also just continue changing, maybe make it 60%, you'll have this, or just keep it at 100% so it takes up its space. I will not be telling you how to make these buttons. You need to learn Visual Basic, or VBA. I'm not going to be talking about them in today's video. I'm going to wrap up the video for now. I hope you enjoyed. Goodbye!